Elukalliduse tõus on toonud kaasa laenuvõtmiste suurenemise. Iga viies eestlane peab võtma laenu, et maksta jooksvaid kulusid. Tuleb arvet pidada oma rahade üle ja kulude üle. Ja... ITK-s sünnib igal aastal 300 enneaegset beebit. Beebide ja nende vanemate jaoks on oluline sünnijärgne perekeskne lähenemine. Tõhtust on reede 17. november eetris Tallinna uudised. Viimase aasta jooksul on pea iga viies inimene pidanud oma jooksvate kulude katteks raha laenama, selgub Norstati poolt tellitud uuringust. Enim on maksetega kimpus 40. aastates inimesed. Viimase aastaga on elukallidus tõusnud ning inimeste ostujõud oluliselt langenud, mis tõttu on kasvanud nende hulk, kes oma igakuiste kulutustega, nagu näiteks kodulaen, autoliising, aga ka isegi toit ja muu igapäeva eluks vajalik, enam toime ei tule, selgub võlgade sisse nõudmisega tegeleva osaühing G-Score tellimusel läbi viidud uuringust. Tuli uuringus välja, et praktiliselt iga viies inimene laenabki raha oma igapäevas elu jaoks. Kui me räägime ostujõudus, siis ostujõud on selle uuringu järgi on kukkunud 83%. Et noh, eks inimesed tunnevad ennast väga ebakindlat järgmise aasta suhtes. Elukallidus palju tõusnud. Kuidas te igakuiste kohustustega toime tulete? No, tuleme toime. No, kas see on ka mõte, et vahel, et jääb puudu? Puudu ei jää, aga kallis on küll. Aga kuidas siis saate hakkama? Arvestate rohkem? Mehel hea palk. Tuleb arvet pidada oma rahade üle ja kulude üle. Ja... Kas olete ka nagu laenu võtnud igakuiste kulutuste katteks? Ei. Kas olete ka pidanud laenu võtma selle jaoks, et ära maksta kõik asjad? Ei, absoluutselt, absoluutselt. Et ei ole märganud, et asi on, elu on kallimaks läinud? Ei, aitäh. Swedbanki kodulaenu kliendid saavad oma maksetega kenasti hakkama, ent on näha, et hoitakse kokku meelelahutuse, reisimise või muude taoliste hüvede pealt. Palgapäevast palgani elab umbes 68% klientidest. Kindlasti tasub iga laenuotsus enne põhjalikult läbi kaaluda. Mõtle järele, et kas see laen, kui pikalt see kestab ja kui pikalt kestab see saadav kasu sellest. Et näiteks pesumasinal on jah, võib-olla 10 aastat sa kasutad, laen on võib-olla 2 aastat, aga võtame näiteks reisimise, et tahad minna reisile, tahaks puhata, võtad laenu, tuled reisilt tagasi ja sa maksad aasta otsa ja sa ei saa ka järgmist puhkust endale lubada. Ehk hakkab selline natukene nõia ring pihta. Panga soovitus on kasvatada endale ootamatust, tarvis väike tagavara. Pigem, kui ka see laen näiteks otsa saab, siis kogu see sama summa teisele kontole, et kui tuleb järgmine ootamatus, siis sul on võimalus juba võtta seal puhvrist, mitte võtta jällegi laenu. Kes on juba märganud linnapilti Sire lillaks värvumas, ehk teab, et täna peetakse rahvusvahelist enneaegse sünnipäeva. Eestis sünnib iga 10. Laps enneaegsena, aga mida see siiski tähendab endast kujutab, käisi muurimas Ida-Tallinna keskhaiglas. Kuigi Eesti on enneaegse sünniga laste osakaalu poolest ühe madalemate seas, sünnib meil siiski iga aasta ligi 5-7% lastest enneaegsena, ehk iga 10. Beebi on enneaegne. Enneaegne laps on laps, kes on sündinud varem kui 38 rasedusnädalat, kui me väga lihtsas keeles ütleme, mida varajasemas raseduse suuruses lapsekene sünnib, seda suuremad on probleemid väga küpsetest kopsudest tingitud raske kopsuhaigus, kuna sool on ebaküp, siis soole probleemid. Kõige esimene probleem, mis meil on see, et nad saad šoki sellest, et sündis enneaegne laps. Suuremal osal juhtudel ei ole see nagu ette aimatav. Just nii juhtus pea 7 aastat tagasi ka noorel emal Liisil, kui ta tütar ligi 3 kuud enneaegsena sündis. Kui varasemalt eraldati haiglas lapsevanemad enneaegsest imikust, siis ITK üks suurim eesmärk on just laste ja perekesksus, nii füüsilise toetuse ja abinäol kui ka vaimse ja psühholoogilise toe pakkumine. Täiesti ootamatu. See oli raske periood, aga õnneks on see läbi ja Eestis on meditsiin väga palju arenend ja aitab väga palju kaasa. Ja tänasel päeval on kõik hästi. Käid ka koolis juba? Eelkoolis käin juba. Meditsiiline abi on just kui igal pool kättesaadav. Samas teatakse vähe, et Tallinnas on tegelikult üldised sünnitustoetuse raames võimalik taotada ka enneaegse lapsega sünnitoetust. Seda vaadatakse juba vajaduspõhiselt, et kui perel on erilised vajadused, siis seda abivajadus hinnatakse ja pakutakse seda, mis on just selle perele vaja. Midagi, mida sa soovitad või oskad öelda teistele lapsevanematele, kes praegu kodus on enneaegse lapse sünniga? Nad ei ole üksi selles. Meid on tegelikult päris palju.
ja kogemusnõustajad aitavad, kõik MTÜ-d aitavad just sellega, et sa ei ole üksi selles. Tallinna linna uus jätkusuutliku liikuvuse kava näeb muuhulgas ette senise parkimispoliitika muutmist. Parkimine kallineb, kuid parkimissoodustused elanikele jäävad alles. Juurde tulevad lühiajalise parkimise kohad kulleritele ja teistele taolistele sõidukitele. Tallinna linnavolikogus vastu võetud liikuvuskava püüab autostumisele piiri panna. Seda tehakse esmakordselt uusarenduste kui ka linnaliikluse ühildamisega. Autode arv, kiirus, suurus, mugavus ja liiklusõnnetuste ehk liiklussurmade arv on ühendatud anumad. Et ei saa tahta samal ajal, et oleks linnas rohkem autosid, kes saaksid mugavamalt ja kiiremini sõita, laiematel, siledamatel teedel, parkida, kus nad soovivad ja et samal ajal meil tõesti väheneks liiklusõnnetuste arv. Selge on igatahes, et parkimine kesklinnas muutub kallimaks. Seejuures tehakse juurde lühiajalisi peatumiskohti posti, kuller ja taksoteenuste osutamiseks ning lühirendi sõidukite jaoks. Kui majas on näiteks mingi äriruumid, siis neid on vaja teenindada. Kui ainult korterid, siis elanikud tellivad endale igasugust kaupa, eeskätt toitu. Ja see tähendab seda, et meil aina rohkem hakkab tekkima selliseid lühiajalisi peatumiskohti. See ühelt poolt tähendab seda, et nad peavad olema väga hästi eristatavad ja me veel mõtleme, kuidas seda teha. Ja teiselt see tähendab ka tõhusamad järelvalved. Inimesi suunatakse enam kasutama ühistransporti, sõitma rattaga ja käima jalgsi. Kullerfirmad tervitavad linna kava luua neile eraldi peatumiskohad. Kindlasti kesklinnas eriti on see raskendatud nii meil kui ka meie konkurentidelt, et see parkimine kõnni teel, ta on kohati ohtlik. Meie missioon, et meie peame olema nagu eeskujud. Liikuvuskava elluviimine toob kaasa mitmeid positiivseid mõjusid nii linnakeskkonnale kui ka Tallinna elanikele. Näiteks aitab liikumise muutmine keskkonna säästlikumaks vähendada õhu- ja mürasaastet. Kas Tallinnas toimub linnastumine või valglinnastumine? Eesti ajaloo suurimal rohetehnoloogiate näitusel Nexpo Tallinn, mis saab täna õhtul väärika punkti, arvati, et Tallinna linnas on ruumi nii uutele elanikele kui ka uutele ehitistele. Kas meie linnad, kaasa arvatud Tallinn, on valmis aastaks 2050 mahutama 80 või isegi 90% elanikkonnast? Peavad olema, selleks tuleb siis midagi ette võtta. Tallinn ei ole eriti tihe, kui vaadata meie ümber, et siin on küll ja veel ruumi tihendamiseks, aga mitte siis kõrghoonete näol, vaid just selliste inimlike madalamat, maksimum 4-5 korrus selliste linnakvartelite näol. Aastaks 2050 päris null jäätmeid ei pruugi olla, aga umbes 5-10%, sest kui inimesed elavad ühes kohas, muutub ka jäätmekäitlus lihtsamaks. Moodne termin on siis urban mining, mis tähendab seda, et mitte ei kaevandata enam selliseid kriitilisi loodusressursse loodusest endast, vaid neid kriitilisi toorained kaevandataksegi linnas tekivatest jäätmetest. On need elektroonika jäätmed, sealt saab väga olulisi kriitilisi metalle või on need mingisugused plastijäätmed ja nii edasi. Et see on nagu tulevikus nendes linnades tekivatest jäätmetest hakatakse siis üha rohkem neid toormeid uuesti tööstuste jaoks võtma ja tekib selline mõnus ring. Rainer Pesti lisas, et ruutmeetrite arv, mis Tallinnas ehitatud, on madal. Tema sõnul toimub pigem valglinnastumine. Ehitatakse, arendatakse põldude peale. Elu käib linna ääres. Tallinnas on aga oluliselt rohkem ruumi siia inimesi juurde tuua ning ehitada võrreldes teiste suurlinnadega. Veronika Valk-Siska sõnul töö selles suunas käib. Mustamäelgi on käivitumas selline projekt, mille nimi on Soft Academy, Euroopa uue Bauhausi rahastuse toel, kus siis akadeemia teeäärsete majade vahele ja juurde proovitakse siis ka kavandada sellist inimlikumat ja mõnusamad ja natuke tihedamat elu. Täna anti Tallinnas välja muuseumi sõbra tiitel. See on tunnustus, mida Eesti muuseumiühing jagab juba 16. aastat. Tänavu pälvis tiitli tallinlanna Krista Roolaid, kes viimase 7 kuu jooksul on külastanud muuseume pea 200 korral.
Tänavune muuseumi sõbra tiitel anti tallinlannale, kes on 7 kuu jooksul külastanud 119 muuseumi ja teinud ühtekokku 190 muuseumi külastust. Krista Roolaid on viimased 15 aastat töötanud draamateatris klienditeenindajana. Tema muuseumi pisik sai alguse juba varajases nooruses. Ma lõpetasin keskkooli ja ma ei saanud teatrisse tööle. Läksin kultuuriministri juurde küsima, miks ei ole teatris töökohta. Ja mida saadeti ära muuseumite raamatupidamisse. Ja siis ma avastasin enda jaoks muuseumid. Ja mulle meeldibki muuseumites käia, muuseumite vaikust nautida. Ja alati seal on kuidagi meeldivad emotsioonid ja need on ka inspireerivad. Et muuseumite külastamine toob meeldivaid emotsioone ning toetab samuti vaimset tervist, kinnitab muidega koostöös psühholoog Jaan Tulvistega hiljuti läbi viidud eksperiment. Tänavu anti muuseumi sõbra tiitel, kus juures esmakordselt just muuseumi külastajale. Krista Roolaid on hakkama saanud ikkagi täiesti uskumatu muuseumide maratoniga. Varasematel aastatel seda auhinda võibolla on saanud isikud ja institutsioonid, kes muuseumeid toetavad, muuseumidest räägivad, mingil määral seoses oma tööga, oma ühiskondliku tegevusega. Kui agar muuseumi külastaja on aga keskmine Eesti inimene? Ma arvan, et Eesti inimene on ikka päris tubli muuseum. Külastaja. Ja ma kohe lisaksin siia juurde, et kuna nüüd on ka veel meil muuseumikaart olemas, siis see on üllatavalt hästi läinud ja tõesti inimesed ostavad ja seda kingitakse. Minu arust on iga muuseum väga tore ja igas muuseumis on midagi, mis rahuldab inimese uudisimu. Kõik muuseumid on toredad, Eesti kõik muuseumid on väga toredad. Pühapäeval tähistatakse ülemaailmset meestepäeva. Üks võimalus on see saata mööda sportides. Kalevi ujula kutsub mehi oma võimeid testima 50 meetri basseinis. Ujumine on maailmas üks vanimaid spordialasid. Kalevi ujula aia tänaval pakub nädalavahetusel meestele võimaluse vahelduseks jõusaalis rassimisele panna oma võimed proovile 50 meetri basseinis. Ja natuke keerame selle ümber ja kutsume nad hoopis vette. Nii et meil on pühapäeval kell 5 suppama veetreening ja boonusena saavad kõik peale seda minna meie 18 plus sauna alale. Ta on kasulik spordiala nii kehale kui meelele. Tunnete hakkab väike stress tulema, kohe vette vesi rahustab teie meele maha. Ujulast näeb erinevaid stiile. Nii mõnigi harrastab oma stiili. Kui on tahtmist, võib tehnikat parandada, minna kursustele või küsida nõu treenerilt. Vähemalt meie ujulas on näha, et ikka osatakse kenasti ujuda. Siin on rohkem sellist pühapäevakonna ja ütleme, et siin inimesed on hästi sellised mitmekülgsed, et proovivad ise ka siin igasuguseid konna tõmbe ja liblik jalgadega teha. Treener ikka annab kõige parimat nõu ja ikka lihtib ujujal ikka tehnika väga korda. Mõni käib basseinis harvemini, teine külastab iga päev. Kõik sõltub, millised eesmärgid endale seada. Soovitatav igasuguse ükskõik, mis alas sa tegeled vähemalt 2 korda nädalas ja siis vaikselt tõsta 3-le korrale, 4-le korrale. Õppida pole kunagi ilja, see tarkus käib ka ujumise kohta. Kõige vanem õppija on olnud 85-aastane mees. Laupäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub muutliku suunaga tuul 1-6 meetrit sekundis. Miinuskraade on 6-8. Päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Külma 1-2 kraadi. Pühapäeva öösel on enamasti pilvesilm, sajab vähest lund. Õhutemperatuur on -2-4 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm, võib sadada vähest lund. Kraadid kõiguvad -1-+1. Esmaspäeva öösel on muutliku pilvisusega olulise sajuta ilm. Külmakraade on 3-5. Päeval on muutliku pilvisusega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on -1-3 kraadi. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtume taas esmaspäeva õhtul ikka kell 18.15. Head õhtut!